Bon, dja nhos odja, dja nhos, dja nhos, dja nhos lê ne, dja nhos lê. Mano, é kel-la, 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 kel insin li, bu sabe, ka ten nada ki ta ben kunpra vida di kel dos pesoa la ku kes vida di más pesoas ki sta na ospital. Até onti, mi ti oji N ka, N ka sabe si tevi más morti pamodi N ka prokura sabe tanbe, pamodi un gaju sta un bokadinhu. I pá, é pesoa ki bu ta kontra ku el na rua, é pesoa ki bu ta odja mesmu ki nhos ka ten un tipu di intimidadi, nhos ka ten nada, mas é, é vizinhu, é, é di nha téra, é Patrísiu, bu sa odja. É algen ki ta labanta tudu dia di manhan, ta ben ta txiga kaza tardi pa ben trabadja dipôs, pa ben kontise un kuza di kel-la. Si ten fidju N ka sabe, mas el debe ten, N ka sabe. I pá. É un kuza ki ki é lamentável, mano. É lamentável, mano. Mi ta sta tudu dia na strada, nton é kondutoris di otokarus nos últimus dos anu li, ses konduson, ses trabadju ben ten pá du pioriu mesmu, é du pioriu. Na rotunda es ka ta es ka ten prioridadi, es ta forsa pasajen, es ta pasa, es ta entra nun via ki ten dos via sentidu úniku, es ta mete kamioneta na meiu di strada, es ka ta dexa otu karu pasa, ta fika ta obi buzinas di otus karu. Bu sa ta persebe? Es ta sai di parajen na via sentidu ki ten dos via sentidu úniku, es ta forsa pasajen pa es entra ku karu na ses ladu, bu pa es entra. Es ta faze so konduson di porkaria pamodi kamion é grandi, otokaru é grandi. Si bati na bu karu ki é pikinoti ki ta fika prejudikadu é bo. Es es ka sta ba paga nada pamodi inpreza ta kubri tudu se kes danus la. Agora kel vida di ki perdi li nsin, N sta pergunta go, kel vida ki perdi li nsin, di go kes familia ki fika disfalkadu ku se el o se te fidju o se tene maridu, N ka sabe, mas nu supõe ki ten, modi ki kes família li sta ben fika, mano. I no nu sabe na Purtugal, ninhun inpreza na Purtugal ka ta diminiza ningen na Purtugal, mano. Ka ta diminiza ningen, ningen, mano. Se es ben bira pa es diminiza, es ta kore 20 anu na tribunal, 20 anu na tribunal, ate la. Si mininu ten mininu gosi di di un dos anu tres anu ta ben ta ben txiga ya da omi bu soja familia ya kria ti ke kria pai ya kria ti ke kria ka ten kel dinheru pa pa djuda na kriason ka ten nada pamodi guvernu purtuges ka ta ka ta indemniza ningen nen ses povu ke ovi un monti di asidentis gravi li es ka fazi isu ti data di oji nen e ka ku e ka ku stranjeru sima ta kontise ku soja. Ami N ka sabe si kondutor é é di é stranjeru, é afrikanu, so N obi fladu ma el ten 27 anu. Pa, ami N tive N ten 20 anu na na Purtugal, N anda na otokaru txeu na na kes anus ki N ben. Ami ti oxi N odja kondutor di otokaru na Purtugal menus di ki 30 anu, menus di ki 30 anu. Últimus anus di si li, na últimus 3 anu di si li, é rapazinhus ki ki tra karton tonti, ta ba faze kan, ta entra na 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 kamioneta. Bu sa ta odja. N sa ta obiba onti pesoas ta konversa ma MTT dja emiti un monti di kumunikadu sobri fraudi. di karta konduson, fraudi na avaliason di kondutoris pa pa ki pa ki ta fika prejudikadu senpri é koitadu sima nos, trabadjador sima nos mo. Bu sa ta odja, ami N ka sa ta ben faze, mi N sa ta da nha opinion, bu sa ta odja, pamodi ami N sta rivoltadu ku kel kuza li, N sta N sta rivoltadu, N sta maguadu, bu sa ta persebe. Pamodi tudu algen, tudu algen ki ki ta lanta sedu ta trabadju ta pensa dos, tres bes gosi di sin li pa entra nun paraji di otokaru o pa entra na kuza pa abo dentu di un tunel, dentu di un stason. Pora manu, entra ku kuidadu, entra divagar, ka bu ba diretamenti paraji, ka bu fazi isu manu. Para lonji di paraji, fazi mudansa ku ta fazi na na letreru. Sima dja N odja muntis kondutor ta faze, bu kunsa entra na paraji. Ago bo bu ta panha karu, bu ta ben, bu ta da faze isu, pa ba muda letreru, pa bai pa ba mata pa faze un asidenti di kela, mano. Mano, video feiu, uma imajen feiu pa nhos odja, mano, feiu. Nhos ta fika, mo, imajina otokaru panha algen bati diretu na pilar, mano. Pasa riba di algen, bati diretu na pilar, algen baxu di otokaru, nha mano. Tudu rabentadu, nha mano. Kredu, mo. Mano, foda-se, é feio, mano, é feio, é feio. Mi un vídeo N tene, mas mi N ka ta publika kel vídeo la, mano. N ka ta publika, é ka só pa ruspetu di familiares, é ka só, é pamodi ruspetu tanbe di pa nhos ki ta, ki, ki N ta atxa ma nhos ka ten nen vontadi di odja isu, mi nen pa sta na redi sosial, vídeos di kel-la pa sta na redi sosial, mano. Porra, mano, é tristi, mano, é tristi. Nhos djunta, nhos da un palavra di, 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 di konsolu pa kel família la. Kenha ki ki sa ta organiza sa ta organizadu un un pikenu ominajen kenha ki pode bai bai ba fase kel ominajen la pamodi é tudu trabadjadoris ki ta lanta sedu pa manhan sa ba presta kel ominajen la sa ta odja é tristi mano é tristi ami oji di tardi oras ki N sai di trabadju N ta ba poi un flor o un kuza kualker na lokal sima tudu algen sa parse la sa faze pa é tristi mano é tristi é tristi é tristi va nhos fika dretu.